Horas ma dihita akadongan di Manogoton. Bohal partodio dihita nari ginuriton ni opui Dr. Justin Siobing nahinan songonom ma. Dungoma hamu, hehe mahamu, laho mahita, ingot hamu ma nioli ni siloti, ima dalani, unang manibil hamu tu siamun manang tu habirang. Bui mahita jaha di Matius 26 ayat 21 26, Lukas 17 ayat 32, doho Yesaya 30 ayat 21. Martangi yang mahita. Ima tutu ale Tuhan Yesus hodo dalani si dalanaku marhite sian guarmu ahu marparange. Di bagasan haporsiao do ahu mangulu. Tuho do ahu manatap. Tuho au marsitiopan. Di bagasan hodo ahu maringanan. Jala odo toktong dohonoku di bagasan hodo ahu. Di bagasan hodo ahu pitor. Ias jala malua siad dosa. Dada pakyoku ha anak mataoku bahen pakukupi di najahat. Alai bahen pangaramoti ni diriku tahe maradopon najahat. Ai mola sotoktong ahu maringanan di bagasan ho. Gabe parbociran ni sibuk do haluoku. Alai moloho di paingot-ingot rohaku madau do sianahu nasa nanaeng mangela rohaku tunaroa. Gawe dungo jala marsigorgor rohaku tokto. Seucati masianahu nasa roha leba dohot danggol-danggol sisilon. Jala patoktong rohaku marsigomos mangalo alai pamonang ahu huhu toktong asa sudenggan hamonang aku